O, aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta neli ahin pen kardom pajir ponlo. Non neli kedo lake Charchim Prisek adim si do, arong amen lo mate labangso adim amen lo Charchim Prisek pu neli dak dolo. Lasi Prisek pu tanglote ilitum Karbi Anglong arat kedo-an mate ilitum Karbi aso atum ta chinilo. Aningkanvang kopi kedo apotsi kachikimo pon nangkok ma pulote aphrang ahut Karbi pen Dima Hasao aron kedo ahut 2005 aningkan 10 achiklo niphai 17 arni Karbi atum aphan council labas mate council agari along Karbi atum aphan an ingvaisi arum pasung lirlo. Anpar abangke pachidun laplo. Ihum agari along Karbi atum kedo-an. Aningkanvang ta 10 achiklo niphai 17 arni ke Charchim Prisek along karlitang atum aphan chikimo pon nangkoklo, lasi labangso arni aphan ke Black Day pusi arni hok ponlo mate arni ke-ik pusi hok ponlo. Lapen nanglitum kadokave ta nanglang ik bomnon, neli un-an pen ke nangpaklang pon ikpo. Apran endetlo. Alanglitum achik sangtir juje ako pensi laso pirthe pen, ilitum pirthe pen chekak nangkoklo, ilitum pen chekak nangkoklo. Laso arni abangke ilitum hok ponlo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Je lake arni ke-ik, arni asonsi hok pondetlo. Lasi Charchim Prisek along Dapat nih ya, dar lu penan he. Dimasa okchunpran atum bangpi kerasi apran kedamnang atum bangphu bangphi, nokbepi nokbepo atum aphan laso dak an vansi ladak aso si elongvet atipit along pong daksi pi rapet long rapetlo. Lasi laso kachikimo along, laso tipit along bang rapet dak Baithalangso MLA Rupsing Teron akehai, EM Morsing Timung akehai pen chenglok, MAC Ketsing Rongphar akehai, Abhijit Kro akehai pen danglok dak board chairman atum do-an, municipal board chairman, vice chairman, commissioner pen chenglok, Karbi Rong Asar, Karbi Anglong Rong Asar amei phu pen chenglok, Damang ni rabo. Rong Asar akehai kedo-an, abasapi akehai kedo-an, mekar mithur kedo-an, lapen jirpo jirpi, riso ejang. Lasi ladak isi Charchim Prisek tipit chikimo laso amei ahin pen neliphan pinpur alo nangkepi do. Laso pinpur alo abangke dak tipit kachikimoji aphan isi longle allotment pidamji pulo. Seta official abangke forest along lake allotment pi un-e. Seta laso amen panong pen Karbi Anglong Autonomous Council pen isi ilitum Hala mom ta kai chikang ko khai thai lo ke mom de lo. Chong bo. Chong.